misy zany olo mavandy hoe mavandy tsotro zao or bako adignany le vandinazy satria tamin'ny président Marc Ravalomanana zany angala fitondragna izy nandalo ta Diego tagny izy angala fitondragna izy nandalo ta Diego tagny izy nivolagna fa za koa fa avy eo any zegny amezako 4 ela araiky isaka tragno mahazo 4 ela araiky zay zavatra zay zany no zo io izy zany mitady hoe ty tondra fitondragna izy oraka izy mavandy bako izy mansary mivavaka amin'io mare tsisy vavaka moramora tsisy tany tsy andianany vavaka ya magnano katolika izy magnano io izy io magnano FJKM izy fa si fo edy magnano FLM izy fa ao koa ya oraka le vandy ataony zegny adignany zay zavatra zay tsy adignany Diego zay tsy adignany Diego ville zay hoe izy nivolagna fa hoe za koa avy amin'ny fitondragna mbola 2002 zany za koa fa avy amin'ny fitondragna io zay anareo isaka tragnon'olo mahazo 4 ela araiky zegny anao koa zegny aloha afatra maizagna hoe zegny Marc Ravalomanana zany président Marc Ravalomanana anao koa zegny tipody io aloha tsendriky ifay tsendriky ameza tsendriky le 4 ela araiky isaka tragnon'olo a Diego agny zay fa tsy olo andeha kadalenao io hoe any ma zany kadalenao hoe zao hoe état unitaire centralisé ino hoe anao magnadio tegna io vatagnanao mbola tsendriky madio zo io koa mbola vandy nataonao vitanao fo aloha izy apody aminao tsara bekiny baka so mbola ambaranao fa adigna zegny le afatra nataonao igny zay déclaration en public io mandehana Diego agny anao hoe izy magnamafy zay ya mandeha mitondra le asa conteneur ataonao 4 ela io satria hitanao fa 4 ela maro baka Diego agny tamin'ny fotoana igny 4 ela maro be Diego agny 20 millions fa mahazo 4 ela tam'izay zay izy zavatra zay zany tsara ataonao récapitulation zay raha jiaby tantara Madagasikara mila atao récapitulation fa tsy hoe vita ho azy karaha io fo zay aloha karaha zegny fa tsy vita mora ty fampandrosoagna Madagasikara satria atsika tsy maintsy mitsinjo ny lavitra fa tsy hoe atsika zegny tsinjo la famille président Marc Ravalomanana fa tsy tsinjo vahoaka zay zegny ataony zavatra ty aloha zegny anao zegny anao fa ta Diego tany teo farany igny fa adignanao zegny eo tsisy olo magnadigna igny a Diego kazava andresaka Marc Ravalomanana mila magnefa 4 ela isaka tragno a Diego isaka tragno zay mahazo 4 ela tamin'ny 2002 zegny promesse nany asa promesse d'ivrogny zay asa promesse ino asa mpaminany zay karaha zay zany ataony fa tsy hoe anao mila andeha commence mila hoe se revenir au pouvoir anao oraka bako misy promesse tsy nataonao tanao zay zany zavatra mila rappelena Marc Ravalomanana zay promesse zay monsieur le maire anao mety na rappel zay fa naregny zegny anao mbola ta Diego tagny Marc Ravalomanana agnamiagna 4 ela isaka tragno zegny tsy za namorogno izy zay tokony magnefa zay 4 ela zay izy fa izy tsy nagnamiagna 4 ela bako zegny izy bako zegny nagnano le izy tsy magnefa impôt zegny baka io izy tsy nagnamiagna 4 ela bako tsy magnefa impôt ny fanjakana ino dikaraha zavatra zay zany tsara nisy tsara rappelegna Marc Ravalomanana zay 4 ela 4 ela ny prometiavinao amin'ny vahoaka ny Antsiranana zany tamin'ny 2002 io 2003 anao za koa avy eo amezaka anareo 4 ela isaka tragnon'olo zay raha novolagnao Marc Ravalomanana zay izy io zay anakina le état fédéral ino raison pour quelle raison zegny izy manakina le état fédéral
zany le question zany nisy gny tokony posegna amin'ny président Marc Ravalomanina satisfait zegny vahoaka n'Antsiranana zegny am'le 4L tsy azo va ola dala zegny le vahoaka n'Antsiranana ke adignandreo zegny izy mansary mijotso agny isaka teteky io bako mansary bevava i zay olo jiaby agny koa mbala nazo jery tamy 2002 i tsy maintsy naregny zay promesse 4L araiky isaka tragnon'olo zay zegny edy raha ambarako sandra fa tsy maintsy rappelegna zay zavatra zay ya zay tsika zao fa 2026 angala 2027 zay zany magnaraka zay zany hitahitatsika le raha mandalo jiaby ya izy koa zegny le vaovao agnisan'ny vaovao zegny ino zegny dafiny zavy dafiny Jirama zegny vazaha hitahitatsika am'zegny i DG taloha zegny israélien dafiny Jirama vazaha dikan'zegny zegny tsy karamany gasy zegny karamaigna amin'ny euro zegny araiky teo fa dollara DG teo igny va dollara zay zany dikan'zegny atsika zegny mampiasa vazaha fo asatsika fa atsika me mahantra fo ya PRMP ndraiky gasy PRMP gasy madamo zany fa vazaha zegny le dafy ka zavatra zay zany fa mitohy fo le enquête mitohy fo le enquête ao fa dizanao zay le vazaha baka izy nationalité vazaha zegny dikan'zay izy tsy mijery na fahity le ino zay le société fa izy fo zegny mieritreritra fa ino ma zany mieritreritra izy mila vola fo mila par mois nany tsy tapoka de zay na fahity le société izy tsy mijery zegny fa izy mila vola nany bien payé bien rémunéré logé nourri jiaby zay véhiculé tout ça vazaha tsy maintsy zegny ki zavatra zay zany raha hita fa commencé hita zany miasa le PRRM miasa le PRRM fa izy zay la tsy vitan'olo malemilemy fagnahy ya tsy vitan'olo malemy fagnahy fa hitatsika fa izy mahiry saigny zany le PRRM zay tena mahiry saigny mihitsy zany tsy avoaribiriby ny sasany ohatran'izay fa tsika zany mila miaro izy satria poison i Marc Ravalomanina io fa namezagna izy PDS ny Tananarivo namezagna izy namezagna Marc Ravalomanina i préfet ny Tananarivo io team io dikan'izany any efa ampelatagnanany eo le pouvoir koa tsy bien contrôlé boka zava andrasaka préfet ny Tananarivo io zany timo iringiriny izy hitatsika io timo iringiriny zay tsy haiko ny avao fô fa zay ataony ka noho zay zany ampihetsika zany le colonel Mikael zay mbako mba andeha le état fédéral fa hitatsika eo ny tohitohiny zao fa za ndraiky matoky ho tanteraka le état fédéral satria tsy avoaribiribiny Marc Ravalomanina mihodikodigny eo hitakla fo diany eo izy sy eritreritra hafa hitakla fo izy eo ya ny ministre fanavozana fanamezagna team igny zay namezagna team zany le fanavozana ministre fanavozana izy zany mila hitakla izy io fa soragna Janahary sy ny razagna tena misy problème rô soragna Janahary zegny miavancé fo zegny colonel zany PRRM zany miavancé fa
Hoy ry Marc Ravalomanana Ndragnahary ha sisy agnaty eritreritrinany tsy andeha angala pouvoir agnatin'ny seconde izy mieritreritra izy tsy maintsy azo pouvoir zay zany tagnaty eritreritrinany zay agnaty eritreritrinany izy angala pouvoir zay tena agnaty eritreritrin'ny président Marc Ravalomanana fa tsy hoe andeha agnamboatra le fiainam-bahoaka andeha agnamboatra le fiainana Tico zay zany fiainana Tico zay mila amboariny agny ataony misy le hitatsika le misy le critique resaka bazary kely Tamatave igny tsy nandefa misy sy nagnano discours hely zany hoe fankahirezagna zany PRRM amle bazary kely Tamatave maizany or k'izy hitatsika fa tagny ry ministre de l'intérieur iry za matoky iry BNGRC tout ça zany nandeha tagny iry préfet iny koa solo tegna fanjakana misy olo zany mila mivolagna fo ino masolo tegna fanjakana zay tsy le ministre exécutif zany zay karaha zegny ataony zo ya karaha zegny ataony zo ka le ino ma zany i raha rentsika zany hipetraka le état fédéral io zay fa vita ny état unitaire zany agny ataony amizegny atsika mba mpagnarivo elo fa tsy andeha hoe andeha agnambaka olo fo andeha agnambaka olo andeha amoriry olo andeha ampijaly olo andeha ampijaly vahoaka ohatran'izay olo zany fa misy olo zany efa nataony asa namboarin-Dragnahary zany tsy managna pitié amin'olo tsy managna hoe mba inakinaka zay azomba nieritreritry hoe fa azomba zany PDG zany Mamy Ravatomanga igadra izy Maurice tsisy olo nieritreritry zany ane tsisy olo nieritreritry fa hoe PDG Mamy Ravatomanga hosamborigna Maurice tsisy satria izy fa demi-dieu Madagasikara izy fa demi-dieu de zay zavatra zay fa demi-dieu zay Madagasikara zegny Mamy Ravatomanga fa demi-dieu tsy magnefa impôt tsy magnino ohatry migele compten'olo raha nataony aby jiaby izy zavatra zay zany maro élément gelé comptenany gelé ny Mamy Ravatomanga zay zay zany izy zany fa misy olombelogno fa demi-dieu oraka fa tsy eritreritrinao fa misy Zagnahary koa agnabognabo amle lagnitro zay zany raha jiaby misy limitiny 7 ans Marc Ravalomanana tamy fitondragna direct izy 7 ans vita izy rongana tamin'izy réélection koa tsy adignatsika tamizegny pas d'éléphant naty jironany tamin'izy 2007 zay 2007 nisy élection maty naty le jirony pas d'éléphant tamomany tamin'izy agnano élection réélection ny réélu zany président Marc Ravalomanana naty agnatin'ny 24 heures une journée naty jirony pas d'éléphant tamin'iny tamy coupole to zegny hitanao zay zegny zay anao mansary mivolagna fa hoe fa anao tsy matoky seny zay olo mala zazahely baka ampianarinareo le mavandy zany olo zazahely zegny ampianarinareo politique koa mbola zazahely ane mety avandesagny fa olo be za fa Tananarivo 2007 zegny
2007 nisy élection tam'izay mbola tsisy CENI. Naty jirony coupole taminy tampady elefanta re zay zavatra zay ke io zay apartir an'izao hoe président Marc Ravalomanana zay mankaratsy le CENI zany tam période nazovy le coupole naty jiro iny zany tam période nazovy sy période nazy izy nitondra tamin'igny izy président premier ministre sady ministre de l'intérieur i général igny général gendarme igny zay ne zavatra efa haitsika ny fa sasany fo zegny masary mody fanina azovy ny premier ministre tam momany Ravalomanana nitondra tamin'ny élection 2007 igny azovy premier ministre sady en même temps izy raha ministre de l'intérieur ohatran'izay ke zavatra zay zany le histoire atao zany récapitulation zany sasany miezaka magnadio tegna or que le misy antécédent misy raha marobe raha mifogno agnatiny zay zany le zavatra moka zava andresaka zay dikan'izany avelao libre zany le vahoaka hifidy le constitution mety aminazy satria fa nisouffrira zany le vahoaka pauvre vahoaka zay zany oka zava andresaka zay zany zavatra tsara décortiquena zay zavatra zay satria zavatra nandalo amin'ny histoire ny Madagasikara zay zavatra zay ya tsy hoe tsy atao hoe tsy hita ambara zegny raha nandalo ta Madagasikara ke zegny tsy azao vigny tsy président Marc Ravalomanana mihitsy andeha conseiller andeha critiquer remise en cause ny asan'ny CENI satria ta moment izy nitondra zany naty jirony coupole amin'ny patte d'éléphant zay zany aloha izy mba hoainy vahoaka zany aloha izy ambara rappelegna zany le tanora le ZNZ mbola tsy nahitan'izany zay tsy nikitany ZNZ zay Marema zay fa nahita zay Marema karaha zegny legny fa Marema zay mahita zegny zay zany aloha zany ambara zany iny zavatra nandalo am'zany NB sy ny maro iny raha nandalo fa tsy hoe le actualité zao fo no hitany maso fa le taloha tokony ambara zany zay ia zany tiako ambara zany hoe tsy Marc Ravalomanana mihitsy agnamegna leçon hoe tsy tokony atao le état unitaire atao état fédéral zany tsy izy mihitsy tokony anakina le état fédéral satria maro loatra le vandy nataony zay atera agnaty isa zany le logement na hoe foyer antsiranina agny anao zay mandeha magnatriky le 4L isaka tragnon'olo am'zegny hoe za mifona fa za navandy ity 4L nareo ohatran'izay taminataonao tamy 2002 ohatran'izay zay zany le izy aloha zegny aterina agny zegny le 4L isaka tragnon'olo zay am'izay izy commence hoe io zay ifeny koa zegny le trosany tico zany amin'ny fanjakana zay grande entreprise zany tico dika zay ifeny le tico le imponazy zay fa tsy mandrebirebo saignim-bahoaka ito zay zany le zavatra misy avelao président le PRRM zany président colonel Mikael zany hiasa tseny zatsika koa le akory koa le efficacité na efficacité nefa hita
Efa hita le efficacité ny colonel Mikael hita io. Hita le varira aby igny, hita le sataniky, miboaka aby le association sataniky jiaby zay. Efa hita io. Avela tseniky président colonel Mikael miasa. Zay gnano concertation boko zay ifidy état fédéral. Zay zany. Atsika zao mizaha Somaro zany. Atsika mizaha Somaro. Tsika fa firy vazaha ho avy a Somaro io andeha hizaha Somaro. Tsika. Amin'ny artiste célèbre na avao io Sensia io. Tsika firy. Ke zay zavatra zay zany raha ohatra misy hoe mi-attirer les touristes zany, de zay io tsy atsika ko io le touriste mety hoe misy aretigny io ndraiky kabaron'olo hafa zay le aretigny osa sida va tsy haiko ino ohatran'izay fa iny zany anao zany précaution non personnel igny, c'est pas précaution pour hoe esiny état igny précaution état zany le mesure resin'ny l'état le insécurité, le sécurité zany. Fa précaution personnelle zay resaka santénao, anao misy io zegny kapoty mila magnano préservatif ohatran'izay iny zany santénao manokana zany igny zany anao mipréserver igny. Fa iny tsy anjaran'ny état igny. Zay zany. Sy zay zany le zavatra ka koa zany karaha io zany Nosibe, Diego, état fédéral zay tsy tana. Zay zany. Zay tsy maintsy losy fo zay koa fa nipetraka état fédéral. Zay. Zay zany atao. Resaka Antananarivo ndraiky tsy haiko edy. Amin'ny état fédéral samby olo mijery raha nany. Samby olo mijery fanagnana ananao. Ya. Zay atao. Zay tsy andeha hiditra amin'ny zany état unitaire décentralisé, fortement décentralisé avec les associations sataniques aby reto. Zay tsy andeha hiditra amin'io. Zay tsy andeha hiditra am'le association secrète, zay tsy andeha hiditra am'zay. Zay andeha ampandroso tanànanay. Zay. Zay inonay. Parce que zay ny éduquer agnatin'ny religion. Religion catholique, religion islam, zay. Zay zany zay éducation. Et puis on respecte nos aînés, nos parents et puis nos traditions. Tradition. Zay zany. Ki zay zavatra zay zany zay tsy maintsy valorisenay amin'ny faritany Antsiranana zay zavatra. Fa tsy zay tsy manompo sampy karaha ny sasany am'le association secrète io. Zay tsy manompo sampy. Aloha izy azava baka. Izy baka izy azava aloha izy azavaigna tsara beky satria le olo magnano fomban-drazagna io atao manompo sampy. Or k'izy io le tatra ta ivandra toa sa manompo sampy va le araiky aty amin'ny mangataka jorony tsara amin'ny razagna ty sa atony manompo sampy fa araiky ary. Zay io izy. Olo jiaby zao nangigny jay am'le association tsy haiko secrète ary. Zay, olo jiaby nangigny. Pourquoi nangigny? Zay zatra mijoro, même izy mangataka joro amin'ny ray aman-dreninay atao volafotsy ohatran'izay tatataka, atao MC ranomasina ohatran'izay, fa tsy zay zay andeha nompo sampy ary. Zay. Raha jiaby misy limite. Zay. Eto ambony tany misy limitiny jiaby. Ya.
misy limitiny fa naty Jacques Chirac, naty vadiny Jacques Chirac, naty Mitterrand, président mahery zegny, président république français mahery, Mitterrand, Iezovy, Jacques Chirac, nino jiaby orky zegny misy fahefagna mbala maty fo zay. Zovy tsy ho foaty amizay, olo jiaby ho foaty, dika zay manaova raha tsara, manaova raha misy zegny tantara tsara, mametraka tantara tsara zay ho an'ny vahoaka zay, ho an'ny taranaka zay, fa tsy hoe hagnano satanique zany, zay zany. C'est pas une bonne idée. Fitiavagna pouvoir fo zay. Zay zany. Garder la tête entre les deux épaules. Zany volagn'ny vazaha. Garder la tête entre les deux épaules. Et puis, rester pied sur terre. Zany le mot pour réfléchir, zay zavatra zay.